All right, we are going to do another siyum, siyum for the day. The other two Baruch Hashem. Amar Rabbi Hoshab and Levi, Rabbi Joshua, the son of Levi, Asid Hakadosh Baruch Hu, Lahanchil, L'chol Tzadik Tzadik Shalosh, Meos V'asara Olamos. God is destined in the future, hopefully the not too distant future, to cause each and every saint to bequeath, to inherit 310 worlds. Shneamar, as it says in the book of Proverbs, chapter 8, in Mishlei, Lahanchil oihava yesh, amalei, to cause those who I love to inherit, and then it says yesh, which means to have something, and I will fill up their storehouses. Now the word yesh is a gematria 310, and so that's why we say each and every tzaddik, each and every saint, v'amech kulam tzaddikim, will have 310 worlds. Amr Rabbi Shimon ben Chalafta. Rabbi Shimon ben Chalafta said, like Matzah Kadosh Baruch Hu kli machzik bracha Yisrael ela hashalom. God could not find any vessel that could hold on to blessing for the Israelites, for the Jewish people, except for peace. Shneamar, as it says, Adonai oz lamo yitain. Adonai yivarech es amo vashalom. In Psalm 29, it says, the Lord will give strength to his people. The Lord will bless his people with peace, meaning that through peace, he will bestow the blessing. Salik, Adonai oz lamo yitain, Adonai yivarech es amo vashalom, nishlam meseches uktzin, chul mesechaisi, the Taharis Mishlam Sisa Sudre Mishnah. Hadran Alach, Seder Taharis, Shisa Sidre Mishnah, Vahadra Chalan Datan Lach, Seder Taharis, Shisha Sidre Mishnah, Vadatan Lach, L'Sasha Menach, Seder Taharis, Shisha Sidre Mishnah, L'Sasha Menan, Lo Ba'ama Dain, Lo Ba'ama Dase. Hadran Alach, Seder Taharis, Shisha Sidre Mishnah, Vahadra Chalan Datan Lach, Seder Taharis, Shisha Sidre Mishnah, V'datan alach l'snash menach shisha seder haris v'shisha seder inos v'zan se menon lo ba'ama dein vo ba'ama asrei hadran alach seder taris v'shisha seder mishma hadra chalan datan alach seder taris v'shisha seder mishma datan Allah datan chalan l'snash menach seder taris v'shisha seder mishma l'snash menon lo ba'ama dein vo ba'ama asrei. If no other Eloheinu Sir Sir Chabavinu Yisam Chabi Yisrael V'nina Cholanu Nachnu Mitzvah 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 Kolam Chabi Yisrael Klani Yadei Shmechem L'nina Sir Sechel Shmam Yevdei Chakmeinu Mitzvah Sechel Kilo Olam Hili Hili B'Samim Chukecha V'ana Lo Yivoy Shalom L'Shkach Pekudecha Ki Vam Chisoni Baruch Atah Adonai Lamdeinu Chukecha Omen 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 Selvoed Maidan Ufnach Adonai Elohim V'Sek Sher Samte Chelki Yeshua Beis Medrash L'Samte Chelki Yeshua Krana Shalom Mishkim Shanu mashkim anu mashkim anu mashkim anu devrei sar mashkim anu devarim teilim. Anu meilim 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 kapim sach meilim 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 kapim sach anu ratzim meilim ratzim anu ratzim l'chaylam haba. Masam l'shachar shem atolim deredim l'shachar sanchi damim mir maleich so yamehem v'ni avtach bochi ratzim l'fnach adonai olam v'sek shem shoyz hartani l'sayim seder taras v'shisha sidrei mishnah kain tezrein laschil svarim Mesechus, Sfarim Achrim, L'Saimim, Lumad Lamed, Teichar Chava, Lishma, V'Lasis, L'Kaim, Kol Divri Somo Torah Secha, B'Yahava, Zchus Kol Tanaim, Omrim, Simli Chachamim, Niskarim, B'Shisha Sidrei Mishnah, B'Chol Sfarim Shlumadati, Amad Li Lazari, Zer Zer Shlois Samush Torah HaKadosh B'Piv Zari, B'Zer Zer Mi'ata B'Dalam, Kaim B'Kuyim Bi, B'Kush HaKosa B'Lacha Antan Choisach, B'Shach B'Chol Tish Ma'alecha, Ki sichecha ki v'yirbu yemecha v'yosifu l'cho shnois chaim v'chemim minam v'yismoel oish v'chavod adonai oiz lama yitain adonai yivarech es amo v'shalom. All right, Mazel Tov, Simchas. All right, how do we turn this? We must say Shema Ba'arvis Mishash.